C'est toi qui l'as nommé. Tout mon sang dans mes veines se glace. Ô crime, ô désespoir. Rivage infortuné. Voyage infortuné, rivage malheureux. Fallait-il approcher de tes bords dangereux? Ariane, ma sœur, puisque Vénus le veut, ne se sent déplorable. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous nourrit au bord vous faut te laisser. Que faites-vous, madame, et quel mortel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je paierai la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour, j'ai toutes les fureurs. Qui? J'aime, tu vas oui, le comble des horreurs. J'aime, à ce nom fatal, je tremble, je frissonne, j'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazonie, ce prince si longtemps par moi-même opprimé? Hippolyte, grand Dieu, juste ciel, tout le sang dans mes veines se glace. Ô désespoir, ô crime, ô déplorable race. Voyage infortuné, rivage malheureux. Fallait-il approcher de tes bords dangereux? Vas-y, Paulin. Faut que j'aide. Prodigieux, tout mort qu'il est, Thésée est présent à vos yeux. Toujours dans votre âme, sous main embrasée. Moi-même, avec vous, j'aurais voulu marcher et faire le labyrinthe avec vous descendu. Ce serait avec vous, retrouvé ou perdu. Dieu, qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Madame, pardonnez. J'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma vue ne peut plus soutenir votre honte. Je vais. Ah, cruel. Tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer des rêves. Eh bien, quand les l'enfer et toute sa fureur, ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente comme mes yeux, je m'approuve moi-même, ni que tu fol amour qui trouble ma raison, malage quand plaisance nourrit le poison, objet infortuné de vengeance céleste. Je m'abhorre encore plus que je ne me déteste. Les dieux me sont témoins. Ces dieux qui de mon flanc ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une femme mortelle. Toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui. Cruel, je t'ai chassé. De quoi m'ont profité mes inutiles soins? Tu me haïssais plus, je ne t'ai vu pas moins. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai cherché ta haine. Il suffit de tes yeux pour t'en a persuadé. Si tes yeux, à un moment, pouvaient me regarder, que dis-je? C'est aveu que je te viens de faire. C'est aveu si honteux que tu confères.
just last the year. Poor little soul, we were never here. Non, mon père, ce cœur sait trop vous le sceller. N'a point d'un chaste amour dédaigné de brûler. Je confesse à vos pieds ma véritable offense. J'aime, il est vrai, malgré votre défense. Aricie à ses lois, tu à mes vœux asservi. La fille de Palante a vaincu votre fils. Et mon âme, à vos ordres rebelles, ne peut ni soupirer, ni brûler que pour elle. Tu l'aimes? Ciel. Mais non, l'artifice est grossier. Tu te fais un criminel pour te justifier. Seigneur, depuis 6 mois je l'évite et je l'aime. Je venais vous le dire en tremblant. Je venais vous le dire en tremblant. Et quoi, de votre erreur, rien ne vous peut tirer. Par quel affreux serment faut-il vous rassurer? Que la terre, le ciel, que toute la nature. Toujours laisser les rats recours par jure. Cesse et m'épargne un important discours. Si ta fausse vertu n'a pas notre secours. Elle vous paraît fausse et pleine d'artifice. Phèdre au fond de son cœur me rend plus de justice. Que ton impudence excite mon courroux. J'espère que c'est pas trop loin. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Misérable, tu cours vers ta perte infaillible. Neptune, par le fleuve, au Dieu même terrible, m'a donné sa parole et va l'exécuter. Un Dieu vengeur te suit, tu ne peux l'éviter. Et je sens que malgré ton offense, mes entrailles pour toi se troublent par avance. À te condamner m'as-tu trop engagé? Jamais père, en effet, fut-il plus outragé? Ou un jour, un enfant si coupable? Hippolyte demande à me voir en ce lieu. Hippolyte me cherche et veut me dire adieu. Ismaël, dis-tu vrai, n'es-tu pas abusé? C'est le premier effet de la mort de Thésée. Préparez-vous, madame, à voir de tous côtés voler vers vous les cœurs par Thésée écartés. Aricie, à la fin de son sort, est maîtresse, et à ses pieds verra toute la Grèce. Ce n'est donc point Ismaël, un brume à la Frère, et Thésée a rejoint les mânes de vos frères. Dit-on quelle aventure a terminé ces jours? On sème de sa mort d'incroyables discours. On dit que ravisseur d'une amante nouvelle, les flots ont englouti cet époux infidèle. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be back. Quel est l'étrange accueil contre votre père, mon fils? Phèdre peut seul expliquer ce mystère. Mais si mes vœux ardents vous peuvent émouvoir, permettez-moi, Seigneur, de ne plus la revoir. Souffrez que pour jamais le tremblant Hippolyte disparaisse des lieux que votre épouse habite. Vous, mon fils, me quittez? Je ne la cherchais pas. C'est vous qui sur ses bords conduisîtes ses pas. Vous daignâtes, Seigneur, aux rives de Trézène, partir en confiant Aricie et la reine. Je fus moi-même chargé du soin de les garder. Mais quels soins désormais peuvent-ils me retarder? Assez dans les forêts, mon oisive jeunesse, sur de vils ennemis, a su montrer son adresse. Pourrais-je en fuyant d'un indigne repos, d'un sang plus glorieux, peindre mes aveux? Qui m'a trahi? Pourquoi ne suis-je pas vengé? La Grèce, à qui mon bras fut tant de fois utile, a-t-elle aux criminels accordé quelques asiles? Vous, mon fils, me quittez? Est-il d'intelligence avec mes ennemis? Entrons, c'est trop un doute qui m'accable. Connaissons à la fois le crime et le coupable. Que Phèdre explique enfin le trouble où je la vois. La Grèce, à qui mon bras fut tant de fois utile, a-t-elle aux criminels accordé quelques asiles? Vous ne répondez point, mon fils, mon propre fils. Est-il d'intelligence avec mes ennemis? Entrons, c'est trop un doute qui m'accable. Connaissons à la fois le crime et le coupable. Que Phèdre explique enfin le trouble où je la vois. And I told you to be kind, and in the morning I'll be with you, but it will be a different kind, 'cause I'll be holding Ne out descendez the plus, tea. je
pars, chère Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'au lieu qui le peuvent le cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Déjà pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers qui séparent Corinthe. J'ai demandé à Thésée, au peuple de ces bords, où l'on voit l'Archédon se perdre chez les morts. J'ai visité l'Élide et laissant le ténor passer jusqu'à la mer qui vit tomber Icor. Dans quel espoir nouveau, dans quel heureux climat, croyez-vous découvrir la trace de ces pas? Qui sait même, qui sait si le roi, votre père, veut que de son absence on sache le mystère? Et si, lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours, tranquilles et nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée. Chère Théramène, arrête et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs désormais revenues, par un indigne obstacle il n'est point retenu. Et fixant de ses voeux l'incandescence fatale, Phèdre depuis longtemps ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes et de la cour? Quel péril, ou plutôt quel chagrin vous en chasse? Cet heureux temps n'est plus, tout a changé de face. Depuis que sur ces bords les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends de vos douleurs la cause m'est connue. Phèdre ici vous chagrine, blesse votre vue. J'ai fait l'indigne aveu d'un amour qui m'outrage. Il vit. Je ne veux pas en savoir davantage. Quoi? Je te l'ai prédit, mais tu n'as pas voulu. Sur mes justes remords, tes pleurs ont prévalu. Je mourrai ce matin, digne d'être pleuré. J'ai suivi tes conseils. Je m'avoue. Vous mourrez? Juste ciel, qu'ai-je fait aujourd'hui? Mon époux va paraître et son fils avec lui. Je verrai le témoin de ma flamme adultère, observer de quel front j'ose aborder son père, le cœur gros de soupirs qu'il n'a point reconnu, écouter, l'œil humide de pleurs. Je volais tout entière au secours de son fils, et m'arrachant des bras de nonne épouvantée, je cédais au remords dont j'étais tourmentée. Qui sait même où m'allait porter ce repenti? Peut-être à m'accuser j'aurais pu consentir, peut-être si la voix m'eût été coupée, l'affreuse vérité me serait échappée. Hippolyte est sensible et ne sent rien pour moi. Aricie à son cœur, Aricie à sa foi. Adieu lorsqu'à mes voeux l'ingrat inexorable s'armait d'un mystifié d'un front si redoutable. Je pensais à l'amour, son cœur toujours fermé, fut contre tout mon sexe également armé. Une autre, cependant, a fléchi son audace, devant ses yeux cruels, une autre a trouvé grâce. Peut-être a-t-il un cœur facile à s'entendrir. Je suis le seul objet qui ne saurait souffrir, et je prendrai le soin. I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. Sharon, sais-tu ce que je viens d'apprendre?
Non, mais je viens tremblante à nos pauvres entiers. J'ai pâli du dessein qui vous a fait sortir, j'ai craint une fureur à vous-même fatale. Eunon, qui l'eût cru? J'avais une rivale. Comment? Hippolyte aime, et je n'en puis douter, ce farouche ennemi qu'on ne pouvait dompter, qu'enfonçait le respect, qu'importunait la plainte. Ce tigre que jamais je n'abordais sans crainte, soumis, apprivoisé, reconnaît un vainqueur. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Aricie? Ah, douleur m'ont encore éprouvée. À quel nouveau tourment je me suis réservée. Tout ce que j'ai souffert, mes craintes, mes transports, la fureur de mes feux, l'horreur de mes remords, et d'un cruel refus, l'insupportable injure, était qu'un fait blessé du tourment que j'endure. Il s'aime, par quel charme qui love is wasted, then who the hell was I? 'Cause now I'm breaking it. Eh bien, vous triomphez et mon fils est sans vie. Ah, que j'ai lieu de craindre qu'un cruel soupçon, l'excusant dans mon cœur, m'alerte avec raison. Mais madame, il est mort. Prenez votre victime. Jouissez de votre perte injuste ou légitime. Non, Thésée, nous pouvons prendre un avis et silence. Il faut à votre fils rendre son innocence. Il n'était point coupable. C'est moi qui, sur ce fils, chaste et respectueux, osais jeter un œil profane, incestueux. Laissez-moi loin de vous et loin de ce village, de mon fils, une sanglante image. Confus, persécuté d'un mortel souvenir, de l'univers entier je voudrais me bannir. Au moment de ce cher, Thésée, écoutez-moi, c'est moi qui, sur ce fils chaste et respectueux, osais jeter un œil profane, incestueux. La perfide, abusant de ma faiblesse extrême, s'est tâtée à ses yeux de l'accuser lui-même. Déjà, je ne vois plus qu'à travers un nuage, et le ciel est l'époux que ma présence outrage, et la mort à mes yeux abordant la clarté. Ah, père infortuné, et c'est sur votre foi que je vous ai condamné. Cruel, pensez-vous être assez excusé? Une action si noire que ne peut avec elle exprimer la mémoire. Allons de mon erreur, hélas, trop éclaircie, mêler nos pleurs au sang de mon malheureux fils. The end of all your life. Théramène, est-ce toi? Qu'as-tu fait de mon fils? Je te l'ai confié dès l'âge le plus tendre, mais d'où naissent les pleurs que je te vois répondre? Que fait mon fils? Oh, soin tardif et superflu. Inutile tendresse, Hippolyte n'est plus. Dieu, j'ai vu des mortels périr le plus aimable, et j'ose dire, encore, Seigneur, le mon coupable. Mon fils n'est plus, et crois encore, quand je lui tends les bras, les dieux impatients ont hâté son trépas. Quel coup me l'a ravi, quelle foudre soudaine. Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ces coursiers saisis ses javelots. Pousse au monstre d'un dard lancé d'une main sûre, lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur, le monstre bondissant, vient aux pieds des chevaux tombés en mugissant, et se roule et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de feu, de sang et de fumée. Ô mon fils, cher espoir que je me suis ravi, inexorable Dieu qui m'avait trop servi, à quel mortel regret ma vie est réservée. Who will love you? Who will fight? J'ignore le projet que la reine médite, Seigneur, mais je crains. Déjà, la mortelle des espoirs, la valeur de la mort est déjà suffisante. Et déjà de sa présence avec nous te chasser, et dans la profonde mer de sorcellerie. On ne sait point d'où part ce dessein fécond, et les feux qui jamais n'ont pas à nos yeux. Qu'entends-je? Le trépas n'a point calmé la reine. Le trouble sang l'ouvrage continuellement certaine. Quelquefois, soignée, flattée ses secrètes douleurs, elle prend ses repos et les peines.
Daignez la voir, Seigneur, daignez la sauver. Ô ciel, Enoch est morte et Fed veut mourir. Qu'on appelle mon fils, qu'il vienne se défendre, qu'il vienne me parler, je suis prêt de l'entendre. Ne précipite pas tes funestes bienfaits. Neptune, j'ai mieux n'être exaucé jamais. J'ai peut-être trop cru des témoins peu fidèles. Et j'ai trop tôt levé vers toi mes mains cruelles. Ah, de quel désespoir mes vœux seraient suivis. Who will fall far behind? Je voudrais vous cacher une triste nouvelle, madame. Mais ce malheur n'est plus ignoré que de vous. Mais il faut que je vous la révèle. La mort vous a ravi votre ainsi d'époux et ce malheur n'est plus ignoré que de vous. Alors, que dis-tu? Que la reine abusée en rendement le retour du bébé et que par vous. Voilà, que par bébé, sans arriver au roi, ce malheur nous sauve. Hippolyte, son fils, vient d'apprendre sa mort. Ciel! Pour un maître, Athènes se partage au prince, l'autre fils. L'un donne son suffrage, madame, et l'autre oubliant les lois. L'autre donne oubliant les lois au fils de l'étranger. L'un donne sa loi. On dit même que le trône obligue insolent de placer Alicie de son talent. J'ai cru de cet horrible devoir avertir. Déjà même, Hippolyte vient est tout prêt à partir. Et on le craint que s'il paraît de ce nouvel orage, qu'il entraîne avec lui tout un peuple vaincu. Come on, skinny Seigneur, je viens à vous pleine d'un juste effroi. Votre voix redoutable est passée jusqu'à moi. Je crains qu'un prompt effet n'ait suivi la menace. Si l'on est encore temps, épargnez votre race. Respectez votre sang, j'ose vous en prier. Sauvez-moi de l'horreur de l'entendre crier. Ne me préparez point à la douleur éternelle de l'avoir fait répondre à la voix paternelle. Non, madame, en poussant ma main m'a porté, et l'ingrate des fois ne fut point échappé. L'immortel père de sa main est chargée, Neptune me la doit et serait vengé. Neptune vous la doit. Quoi? Vous fait irriter? Quoi? Moi? Quoi? Craignez-vous déjà que je sois quitté? J'aurais dû croire plutôt à mes vœux légitimes. D'autres maintenant si tous ces crimes. Réchauffer mes transports volants de retour. Tous ces crimes encore ne sont pas connus. Sa fureur contre vous se répand un jour. Les yeux bougent-ils en cœur d'imposture. Je me souviens car ici, à ce cœur, à sa foi, qu'il l'aime. Quoi, Seigneur? Il l'a dit devant moi. Je sais rejeter un frivole artifice. Espérons de Neptune une prompte justice. Il est moi-même encore au pied de mes autels. Le pressé de ses serments immortels. Est-ce fait l'eau qui fuit, ou plutôt qu'on entraîne? Pourquoi, Seigneur, pourquoi ces marques de douleur? Je vois sans épée, interdit, sans couleur. La surprise est extrême. Je n'ai plus sans horreur me regarder moi-même. Faible, mais non, entends-tu? Ta profonde oubli, cet horrible secret de ma recevoir. Si vous voulez partir, la voie est préparée. Mais Athènes, Seigneur, c'est déjà déclaré. Ses chefs ont pris toutes les voies de ses tribus. Votre frère l'emporte, et fait vers le dessus. Un héros chargé des volontés d'Athènes, de l'État en ses mains, à remettre les rênes. Son fils est roi, Seigneur. Dieu qui l'a connaissé, trouve sa vertu que vous compensez. Cependant, un brisson me put le voir récire. On prétend que Thésée apparut dans les pieds. Et moi qui l'y cherchais, Seigneur, je sais trop bien. N'importe, tout pour peu, nous négligeons. Les animaux se plient comme tout à sa saute. S'ils ne méritent pas d'apprendre la course, partons. Quelque prix qu'il puisse en coûter, mettons le sceptre comme indigne de le porter.